Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.